Hello, moi Naomi Kikon, apni khan saise Hornbill TV. Manipur State laga Chandel District te protest bishi ulaise. Chaphou Bazar te State Police pra Naga Independence Day din te Naga flag hatai dia nimite United Naga Council pra Naga areas sob te shutdown impose kuri kena ase 24 hours nimite, August 14 midnight pra 15 midnight tak. Itu shutdown to UNC Publicity Wing pra release ekta te koise, August 7 te Chief Secretary pra bosti laga Chief, Headman, Chairman khan ke Indian National Flag SDOs khan logote loi kena tai khan nijor laga bosti te India laga 75 sal independence manabole karne flag khan urabi koi kena impose kurishe. UNC pra Chief Secretary ke itu order wapas lobi koishe, nahoile tai khan nijor alag rasta uthabo koishe. Tai khan pra district laga Naga organizations, women, students aro tribe hohos khan ke itu total shutdown matia to strict pra chulabi koi kena direct kurishe. Aro kun itu kotha namania, tai khan nijor laga risk te ase koi kena ase. Release te koishe India to ekta democratic country ase, aro Naga manu pra ketia bi Indian Independence Day manabole khilaf kuria nai. Hoilebi state sorkar aro district administration pra inika sosta tactics khan chulai kena Naga manu laga political aspiration ke dababole koshish kuria to unprecedented ase koishe. State security forces khan pra Chandel district te Naga national flag aro Naga manu laga sanctity ke dishonor kuria ke condemn kuria janaishe. Aro Assam Rifle khan pra Naga People Organization Office Senapati aro Senapati District Students Association laga office te ransack kuri kena Naga flag chini lua to insult ase koishe. Tai khan pra general public khan laga pura cooperation mangi ase.